Cette aloe variegata est originaire d'Afrique du Sud, de la région du Cap. Elle est très prisée par les débutants. Cela est dû à ses feuilles aux couleurs vert foncé parsemées de taches blanches, mais aussi à sa floraison facile si l'on observe quelques conditions de culture. Très tôt, en début d'année, dès que l'on reprend les arrosages, au mois de février ou mars, cette espèce développe sa hampe florale qui atteindra jusqu'à 50 cm de longueur avant de développer les premières fleurs, qui se présentent comme la plupart des aloés comme de simples tubes florales de 3 à 4 cm de longueur, où les pétales, qui sont légèrement colorés de vert à l'extérieur, sont pratiquement inexistantes. Et cette espèce, qui prolifère modérément, pouvant donner plusieurs méristèmes par potée, où chaque pied, quand ils sont bien soignés, peut développer de 3 à 4 tiges florales, où la coloration des fleurs peut être légèrement variable, d'une année sur l'autre et même sur le même pied. Mais pour obtenir de belles potées et une belle floraison, il faut cultiver cette espèce à mi-ombre. Mais elle aime aussi un substrat riche mais sans trop, ce qui donne des sujets bien verts et vigoureux. Mais cette espèce a horreur du plein soleil, où petit à petit elle finit par dépérir, ce qui ne l'empêche pas de fleurir, mais il faut l'avouer, elle est bien moins spectaculaire. En plus, elle se développe mal et donne peu de rejets. Ces rejets sont la source essentielle de sa multiplication. Les fleurs ne développent jamais de fruits, car il faut 2 pieds qui ne soient pas du même clone, qui sont très rares en culture et proposés à la vente. Sa multiplication est très simple, séparer un rejet du pied mère, le laisser sécher 2 à 3 jours, puis ne jamais oublier d'enduire la surface de la coupe du mastic protecteur que l'on trouve dans toutes les jardineries. Et voici une potée cultivée autrement qui prospérait en plein soleil, mais simplement du lever du soleil jusqu'à 11 heures du matin. Dans ces conditions, elle est très prolifère, très décorative, mais moins florifère.